FTA ta inicia eigenlijk su di 25 congreso statutario y manera ta custumber nos ta start esaki cu un conferencia. Den e caso aki nos a haci un conferencia, nos a scoge como topico di e conferencia e riesgonan psicosocial den un mundo di labor cambiante. Dus e focus unda cu eigenlijk nos kier a enfoca un poco no solamente bisa riba e aspectonan cu normalmente bo ta pensa riba dje na momento cu bo ta papia di salud na trabou, cu ta e salud fisico, e salud material, pero eigenlijk e salud mental, con e con e salud mental, e mental well-being di e trahador ta afecta e mundo di trabou, no solamente bisa su mes na su cas, pero tambe na su despliegue como trahador den su funcion na pie trabou. Con a yega scoge e tema pa atende den e congreso aki? Bon, e tema aki nos a scoge como cu hopi biaha nos a sinti cu esaki ta un aspecto di e mundo laboral cu no ta wordo duna e atencion necesario. Bo ta ripara tanto na pie trabou pero den negociacionnan tambe di contrato colectivo hopi biaha ta focus riba cosnan manera salario, beneficionan secundario, pero algo cu ta afecta hopi sigur e despliegue, e output di bo trabou ta con bo situacion emocional, mental ta. Y esaki ta algo sigur den un economia di Aruba unda nos ta un economia di servicio, e ta algo cu ta afecta hopi e calidad di bo producto. Bo sa un trahador cu ta cu ta un waiter na un hotel cu ta sirbi un cliente na momento cu e tin e tin problemanan social, e tin problemanan psicologico na cas of na trabou mes, esaki ta afecta hopi e calidad di e trabou cu e ta brinda y esey ta afecta nos como pais tambe como atrobe nos ta un economia basa riba turismo, basa riba servicio, pues e ta un efecto cu por yega hopi leu pa nos pais. Pues eynan nos kier a pone un spotlight eigenlijk riba e aspecto aki cu pa nos ta uno di suma importancia. Durante e congreso aki con e participacion a bay? Bon, awor aki na e conferencia nos a sinti cu e participacion ta bon, nos a haya bastante participante, mas cu normalmente nos ta haya na nos conferencianan, locual nos ta nos ta hopi satisfecho di dje. Y den e proximo dos dianan, pasobra nos congreso mes lo ta mañan y otro mañan, nos djaweps y djabierna, nos ta spera cu algun aspecto cu a worde trece dilanti den e conferencia aki lo bin bira puntonan di discusion y kisas por bin tambe algun resolucion basa riba esakinan for di nos congreso. Con satisfecho FTA ta pa cu awe nochi? Sumamente satisfecho, sumamente satisfecho no solamente cu e oradornan, pero tambe cu e participacion, e preguntanan cu a bin di parti di e publico presente cu ta consisti den su gran mayoria di delegadonan di FTA y ex lidernan sindical tanto di FTA como otro sindicatonan. Pues sigur sigur nos ta haya hopi hopi bon e forma di participacion di e publico.